Mizuzu ke mphulaphuli ke siyenza phake 19 minutes bethile phake insimbi ka 7 o'clock usandula ke ukujija eloqhosha sikwezenzekayo kwisithili sika Chonyane ngolusuku lwanamhlanje nchilo ke nathi ke sijoinwa ke ngakumbi ke yiyo ke iHealing Horizons Rehab kodwa ke idisciplinary center ke mphulaphuli kwevukani FM ezinze phake Phulukwane Limpopo kodwa namhlanje sibabona bezonyathela apha ke Christianity Street kuKomani khona ke campaign abayiqhubayo namhlanje seleke ilixesha behamba bethorisha ke jikelele eSouth Africa sibabona bezonyathela kuKomani namhlanje sizawuva into yokuba ingaba ke basiphathele ntoni. Joining me e-studio ke kuye ke uJwaga uthe mandithi Jwaga go Mr Tonic Manchidi usikaphwa ke HHR which is Healing Horizons Rehab. Jwaga molo tata kunjani? Molweni Machawe, alright? Diabila Jwaga sibulele ngexesha lokuba usiphelona. Thank you for joining us this morning. I'm sure udiniwe ukhathele. Yes. You've been touring all over South Africa. But ke uphethe ithemba which is hope to abazali abaninzi and also ifamily ezininzi ezijongene nomcimbi ke with substance abuse nomjongana nomcimbi xa sijongana nalomcimbi ke with drugs. We were talking just before interview ndithi iyazi ukufika kwakho ingathi ubusazi Jwaga because just last night we had umzali esibalisela about history somntwana wakhe ozibone ekwi-drugs and also ungene njani kwi-drugs namhlanje uzonyathela eKomani uqhuba i-campaign ye-drugs and substance abuse. But before we can unpack usingaye and why are you here eKomani namhlanje, can you just unpack and tell us more about Healing Horizons Rehab? Ningobani senizapha eKomani Jwaga? Yeah, no, mandibonge ithuba Machawe. We are on a 7-day tour, so it's 7 days, 7 provinces and 7 cities. So Queenstown, Komani, happened to be one of our luckiest cities. They stay Queenstown, Masenzi Research. Sure. We found out ukuthi apha abantwana intsha yalapha is drugs, is dakamizwa, so it's out of hands. Parents are crying on daily basis ngale ngxaki sijongane nayo abuse, drug abuse. So on our tour or community awareness tour, sure, we are changing lives because kukhona abasha abathi batiniwe abasafuna ukusebenzisa idakamizwa. They want a sober and clean life kodwa abazi ukuthi baqale phi. That's why we decided to no, let's do the awareness. Let's make sure that we go out there and we give information for free to our youth. So we started in Gauteng. Okay. We were in Gauteng on Sunday. We did Soweto, Maponya Mall, Southgate. We drove all the way ukufika eDurban, singene eDurban naseNanda besipha yesterday besese Kokstad. So today we are here in eKomani. Sizoya nasesikolweni because masihamba nezikolo, masifike ezikolweni abo teacher bayasho ukuthi inkani they don't behave the normal way. Uyakubonakala ukuthi kune substance abuse. And then that's why you see ne behavior yama students namhlanje ezikolweni balwa nabo teacher abazenzisi kukhona something esmall ebayithathayo. So sihamba siqwayisha abazali ukuthi bachaphele kusase early because at least le drug mayisase early yakhona ukuyalapheka mara mayise ingenelele kakhulu egazini it becomes a serious expensive exercise kubazali. Yeah, so the awareness is to say there are signs, kukhona ama signs ongabonayo emntwaneni kusase early. Change of behavior, umuntu akasana appetite, akasathi deweni emtshela ukuthi utya kakhulu, amehlo akhe abamakhulu, physical umzimba uyancipha. You must just know ukuthi lo mntwana lo sekaqalile kune something ethathayo. And then also the behavior, they become very arrogant. So those are the signs that we are making awareness kubazali ukuthi this thing we need to fight it kusase kwangoku so that ingangeneleli because that exercise is very expensive. So but the sad part is that
our government is doing nothing about this problem, and of which government laws, they are not strict enough. Lama trucks so ala eMzansi abuya phesheya abuya ngaphandle, so uyayibuza ukuthi angene kanjani because they are smoking very dangerous drugs labantwana. So uyayibuza ukuthi kusho ukuthi airport yethu we are not safe as a country. And then when you're writing to governmental departments ukuthi niyenza ntoni ngale ngxaki esijongane nayo, you hear very little, very minimum. Why? Because kwabona ama politicians batya ngayo lonke is drugs. They are benefiting from distributing drugs. That's how they don't want to entertain the recovery and the destroying of drugs. So drugs, Mashawe, is really destroying our youth, is destroying our country. Because umuntu niyamona ukuthi ubeka khona esikolweni amamela emntwana right mara nini sekachintshile akasamamela abazali akasane life right uhlala sestradeni acha drugs. Wow. Ndifuna ukujonga ndifuna ukujonga Jwaga kwezidolophu kanye kwezi cities seleni zambile ukuzokuthi gango kunamhlanje nisekomani abantu bani receive njani ibinjani response? Yeah, izolo, you know, masekomane I became very emotional. Umunyu utapswa lo mntwana bekakhala athi ndiyabulela ukuthi nifike. Dala sokola lo umntwana wabo loyo ushiye inkani unenkani ezibhili mara usestrateni ngenxa yalezi isidakamiswa. So the reception is very, very good. Everywhere we go, we get welcomed. Now, Machawe, ngithema ngifika la wathi uthunyelwe uNkulunkulu, uthunyelwe ubawo, because this is a serious problem. Abazali abasalali ebusuku, they are always asking ukuthi uphi umntwana since aphume Saturday, since aphume Friday, ahambile. And enye into yokusela abantu bayithatha ngathi into encinci, but ukusela kuyalida ukulitisha umuntu ukuthi agcina sekasebenzisa idakanyiswa. So into yokusela utshwala la eMzansi seyenziwa ngathi i lifestyle, ngathi into right, ngathi umuntu uyecaweni makaya setavern. Kanti kulapho ingxake yocala khona, because ucala usele abangani bakho bathi hayi man lo tshwala ngathi abutakwe the way kumele sitake ngakhona kungcono simix in something, then khona lapho ingxake seyicale khona. So that's why we are really saying the reception in all the cities where we have been, it has been very good, and a lot of people, they are saying bayeza eLimpopo because lapha ku rehab center yethu kucwela abantu ababuye Eastern Cape, ababuye KZN. Reason being, it's better to take umntanakho far away from this place, because if ungamthatha umise kwenye rehab yala for ngenza umzekelo la Eastern Cape, where he's still in the same environment, so it will take very long time to recover. So that is a very important element ukuthi umntanakho when is far psychologically uyazi ukuthi apha kumele ngibehavior, apha kumele angikho ekhaya wabona. So but if umthatha apha ekomani mhlawumbe umise ecala kuyafana ufila at home still, but simthatha lo mntana simise eLimpopo ePolokwane psychologically sekaqalile yena ukusikhanselisha ukuthi uyazini man behavior, and then when that child is behaving like that kulapho ke azokhona ukurecover, because to recover is not an easy thing. And then Healing Horizon, we've got professionals, we've got social worker, psychiatrist, we've got psychologist. First thing that we do umntana makafika ku rehab yethu since ama blood test sijonga ukuthi le drug imlimaze kangakanani. Then we don't just say siyaku recoverisha without scientifical results. So we make sure that you do the blood test, you sit with a social worker, you sit with a psychiatrist. We also have our skill development programs in our center. Umntwana maphuma lapha after 8 months sekane skill sokuthi afumane umsebenzi asebenzele, and then uthola certificate. Amanye ama certificate wethu are accredited, but amanye is not accredited. It depends on which course you are attending mawlapha e-rehab. So it's not all waste. Le mali bayikhokhayo for recovery, they also get a skill development, which after recovering and leaving the rehab,
ungena emsebenzini, we are disciplined, uyakhona ukuzimela, sibakhuphe estradeni because uhulumende wethu akazingeni indaba ze recovery. Ndifuna ukujonga Jwarha xa nizawube nilapha eKomani namhlanje niyaphi niya kwesiphi isikolo? Sine isikolo ezithu esizoya kuso ngiyazi ukuthi nase Kofimbaba ne we were also going to go Kofimbaba Kofimbaba yes ndiyafunda kaloko phela abaphulaphuli emakhaya kumele bazi ukuthi ndukujwaha ngoba bangwelkhame kahle la eEastern Cape so baze banginika negama lokuthi hayi wena ujwaha so bese se Kofimbaba and the primary school. I forgot the name, but there is a primary school and a high school that we are going to be attending today. Okay, all right. Ndifuna ukujonga ke before sibe siya conclude the interview, just ukuncedisa nomphulaphula mhlawumbi ongazukwazi ukudibana nani today kule talk kanye kule campaign ezawube nihamba between iKomani neCofimbaba. Othi Mamchawe nama have the similar problem enithetha ngayo ngoku eradioweni noJwarha and ndifuna ukuqhagamshelana nabo just to check into kuba basebenza njani senze mhlawumbe untwanam elapha eEastern Cape bona bese Limpopo nifumaneka phi? Siyafumaneka ku onke ama social media from TikTok. Angithi manje we are living in the era of TikTok and Facebook. Sikhona siyafumaneka Healing Horizon Rehab on TikTok, Healing Horizon Rehab on Facebook, Twitter, and our website is under construction. Kodwa ne office line ikhona bangasifowunela ku 015 151 0816 okanye ku WhatsApp line 8063 821 4650 and another number is 072 215 0256. Ndifuna uqinisekisa ke I'm not sure noba mhlawumbi niyawazi amaxesha nizawube nikuwo kwezi primary school and high school because I'm asking into yokuba abaphulaphuli bethu ke bayamamela Jwarha and bayasondela kwezi programs kumila konje mhlawumbe umuntu angangabi ngumzali osesikolweni but afuna uyonibona pha esikolweni afuna ubona ababantu bathetha ngalento nizawube niphi apha eKomani ngabani ixesha and also eCofimbaba sitsho nje lo maxesha phulaphuli weVukani FM wena ke usandula ukujija eloqhosha usibamba ke sincokola ke neHealing Horizons Rehab nalapho ke bebamba itho namhlanje baseChrisani between iKomani kwakunye nensika yethu local municipality park eCofimbaba akhona amaxesha Jwarha ewe ngokora to 8 sizobe sise Ement Mahonga Primary School. Okay. And then late around lunchtime so besise Kofimbaba High School. Okay. Kofimbaba. All right. Yeah. Kofimbaba, yeah. Uzwele nawe ke mphulaphuli weVukani FM if ufuna ukusondela ubabona ababantu sithetha ngabo kwaye ufuna uncedo ngasondela kwezo ndawo zimbini ukuze ke ukwazi ke uncedakala kuba kaloku lo mcimbi wedrugs besitshilo sathi bethunana uchaphazela thina sonke kwaye ke sizama ke ukuncedisana nawe pha ekhaya. Nkosi kakhulu Jwarha siyabulela ngokunyathela kwakho kwisithili sikaChonyane eChrisani district ngethemba lokuba noko abaphulaphuli bethu okanye umphulaphuli pha ekhaya othi nama have the similar problem uyakwazi uqhagamshelana nawe. I'm sure uzawuthi uhamba apha ndiyibuzwe ke kwa inamba yakho bakhasinike inamba kaJwarha kaloku nami ke I will do the same ndisherishe inamba yakho. Nkosi kakhulu tata man icheni yakho netho yakho ibe yimpumelelo. Ndiyabulela Machawe nakubaphulaphuli ekhaya ndiyabulela for ixesha. Let's fight drugs, stop drugs abuse. And then intsha yethu we wish them to all the best in taking their first step to live a clean life because impilo yama drugs akusimpilo right impilo izoyenza ukuthi iyouth yethu ingaphumeleli empilweni so kungakho sithi let's stop the substance abuse. Ndiyabulela. Nkosi kakhulu right phulaphuli